Itayen u 20000 frank, ad teksim aḥuri texsem, danitati ɣa tawmat Muḥemmed. Aḥuri, neccin neqqar-as Spanya, win n Rumanya yeqqim-ac dini drus ɛawed. Yeqqim dini 9 n tḥebba, wa nkemmel, tuɣa zis 200, qqimet, lmuhim, zis 210, qqimet zis 9 n tḥebba. 200 d ijj. Ini beɛda aḥuri n Spanya, ma yuqeɛ xas iqbal a Muḥemmed niɣ lla? Zis ktar seg win n tmurt-nneɣ. Aqu. Yeɛni aḥuri n Spanya yemmen ktar seg uḥuri n tmurt-nneɣ. Tsemma 220 ad ixḍan wenni ixsen deg uḥuri. Tuɣa, mecḥal tuɣa yettek xbar wanita dagi, das cwiṭ n ttexfiḍ, i ihenni. 250. 30000 aytmatneɣ, 600 duru, i das d-issehwa, qwem di lbaraka-ya, u mamec yenna tawmat Muḥemmed iǧǧa qa netta dak zzay, inna min zzay zzenzeɣ, tbarek Llah. Liqbal iwqɛen x uḥuri n Spanya ktar zeg uḥuri n tmurt-nneɣ. Ɣir d wanita ad immen s 220 wa? 220. Aqu aytmatneɣ 220000 frank. Aqu aytmatneɣ 220000. 200. Aḥuri aytmatneɣ, tbarek Llah, aqu 220000 frank. Mecḥal dinni? واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، 100. Dinni xemsa, dinni 100000. Aḥuri aytmatneɣ. Mecḥal as-tennid? Xulci aytmatneɣ usiɣ-d nican. Bab nnas, d ṣṣadiq-nneɣ isɣanini, inna-c nɛam a sidi zid. Mamec twaram aytmatneɣ aḥuri qa d aṣebḥan. Cḥal tuɣa as-tennid cek a ɛezzi Muḥemmed beɛda? Tuɣa nnan-as iḥram 550, nnan-as 540, xu kkreɣ cek. 540. Aytmatneɣ aqu inna-as ɛezzi Muḥemmed 540. 100000 xa yemneɛ-it. Cḥal as-ɣa nukc nɛam a sidi? Yalla zid i lmucahidin marra. Bab nnes xa iɛjeb-as, ura necc aytmatneɣ iɛjeb-ayi zeɛma ṣṣaraḥa. Aḥuri aytmatneɣ qa icna haq. Aḥuri d aṣebḥan. Bab nnes xa iɛjeb-as. Xu dini 800 duru jar-asen. Dini 40000. Isneqqaḍ-nni iǧǧa, nɛam a sidi, qa tegwayen jar-asen. Ad tenfaq deg uzyen. Txebreḍ ad tenfaq deg uzyen, bab nnes a ssi. Ṣafi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aytma, yessma, imḍafan-nneɣ. Ijj n ttaḥiyya d tameqqrant zi umat Mzubyan. Nedwer-d ɛawed ɣa tawmat Muḥemmed Agezza. أحد تجار i d-issirfen tbarek Llah iḥuriyen d iṣebḥanen u yuqeɛ xasen ijj n iqbal d ameqqran. Sawa aḥuri n tmurt-nneɣ, niɣ aḥuri i d-yusin zi barra. Sawa wanitatin n Rumanya, niɣ wenni n Spanya. Ssneɣ illa wenni n Spanya yuqeɛ xas ijj n ḍḍejja d tameqqrant. Min zi mayemmi iḍha-d ijj n umatneɣ itɛic di Spanya, iqqa xir s nnas. Billa qa rebɛaḍ sehkwan-d aḥuri-nni, tiri ɛad wa ɣas bu 6 chuṛ. Danitati dini rebɛaḍ n wudan kcin-as lḥeqq. U dini rebɛaḍ n wudan qqan billa qa yessawar waha. Ad awem-t-id-ssaɛduɣ rxu ssiyed-nni beɛda di vidyu, min ɣa yini. U ssenni ad neqreb ɣa tawmat Muḥemmed, min zi netta zeg wudan tbarek Llah i d-issirfen ijj n lɛadad d ameqqran, uḥuri n Spanya, d uḥuri n Rumanya, ula d aḥuri n tmurt-nneɣ. Qa rxu ɛad aytmatneɣ qa teẓrim di vidyu, yus-d ijj utarras, ijbed abrid zi Driwec ar tawmat Muḥemmed ḥuma xas iseɣ aḥuri. Rebda neqqar-it billa ca n ijjen mara ɣas ca n lḥajet taṣebḥant, ad t-izzenz i aytma-s. U rebda ttiqa d kunfyansa, tenni iǧǧa d kulci. Ad nqerreb ɣer xu kamira texzam beɛda min ɣas da, wa da ɣa yini tawmat Muḥemmed man ssabab i zi yuqeɛ ijj n iqbal d ameqqran x uḥuri n Spanya. Ad awem-iniɣ ṣaraḥatan, mamec d ay-d-yenna netta billa yani-d ddufɛa, ɛawed yani-d, ɛawed yani-d. Man ssabab, min zi iwdan tasen-d, sawa tirin di Uṛupa, niɣ tirin di tmurt-nneɣ, tasen-d ssaɣen aḥuri-ya iǧǧan n Spanya. Ad awem-qerrbeɣ kamira, u ca in ca Llah ad aneɣ-icarreḥ netta, awwalan. Netta qa d agezza, meɛruf, yessen ljuda n uksum, wis tnayen, ad asen-icarreḥ i lixwan هل صحيح أنه yeɛdu ya 6 chuṛ, niɣ wa s-yeɛdu ca. Qqimet akina. Ila aytmatneɣ ɣa nebda tteɣtiya-nneɣ, u aḥuri-ya di texzam rxu, i d-issiref tawmat Muḥemmed, haq Muḥemmed Agezza. Ta d ddufɛa taneggarut i ttanid, yak? Taneggarut. Mecḥal as-tgid di ttaman? Giɣ-as 220000. 2200 aytmatneɣ. 220000 frank, ad teksim aḥuri texsem, danitati ɣa tawmat Muḥemmed. Aḥuri, neccin neqqar-as Spanya, wenni n Rumanya yeqqim-ac dini drus ɛawed. Yeqqim dini 9 n tḥebba, wa nkemmel, tuɣa zis 200, qqimet, lmuhim, zis 210, qqimet zis 9 n tḥebba. 200 d ijj. Ini beɛda aḥuri n Spanya, ma yuqeɛ xas iqbal a Muḥemmed niɣ lla? Zis ktar seg win n tmurt-nneɣ. Aqu. Yeɛni aḥuri n Spanya yemmen ktar seg uḥuri n tmurt-nneɣ. Tawmat Muḥemmed iǧǧa qa netta dak zzay, inna min zzay zzenzeɣ tbarek Llah. Liqbal iwqɛen x uḥuri n Spanya ktar zeg uḥuri n tmurt-nneɣ. Ɣir d wanita ad immen s 220 wa? 220000. Aqu aytmatneɣ 220000 frank. Aqu aytmatneɣ 220000. Aḥuri n tmurt-nneɣ. 200. Aḥuri aytmatneɣ tbarek Llah, aqu 220000 frank. Wenni ɣa ǧǧan nɛam a sidi, cwiṭ n lbaraka, ad yas ad ixḍa wenni yexs. Wenni n Rumanya mecḥal yegga rxu? Wenni negga-s nɛam a sidi 220 alf frank. Qqimet rebɛa n tḥebba, negga-s 220. 320 neɣ 220 neɣ 320؟ 320. Ɛafak, mi s-iwẓẓuɣ zeɛma ad weḍḥeɣ. Ɣas nqarreb ɣar Ɛezzi Muḥemmed, teẓram. A qawmi aytmatneɣ, wanita s 320 alf. A qawmi zzi-s iqqimen q uḥuri n Rumanya. Wanita aytmatneɣ waxa tuqiɛ bu ddejjaḥ, uma tessnem waha. Wanita waxa harden, mec as-qqaren wani d afeǧǧaḥ di Spanya, iharred faqaṭ x wanita n Spanya. Iǧǧa qa mec dawem nniɣ twa iteg 250. Twa iteg 250 alf, tbarek llah. Rexxu 220 alf. Lɛid, ma d ssunna, ma d lfarḍ. Ssunna. Allah yerḥem lwalidin. Iwa lxucci nniɣ-ac ɣezza iwdan-a. Lfarḍ. Win mec as-qqaren lfarḍ, wah ntegg. Ssunna ɣa t-negg. Ma yamenni iɣella. Xuc wa d as-nefhim ɣi laqwal. Iwa teggi beɛd lfarḍ, nni taɛzut. Tasem ɣac markan. Nxuḍ nhar n lɛid, necci, nzayneɣ tsaw. Cami ɣa nkemmel ṣṣalat lɛid, kulci ma yisi xennes itrakkwar. Rad uma s waxa s-itkebbir d ajjar-nnes. Nhar-nni da itfekkar di ssunna, di lɛid. Aman iɣella. Ac d as-ɛiden iwdan musakin, qa din ijjen meskin wa ɣar cca. Ijjen ɣas, ijjen ma yufa. Min ma zi yufa, anini tqaṭɛen ijjen tḥajet. Wa netta tiggi ɣas 220 alf, ad ikkes lmizan x wenni n 370 alf frank, 360 alf frank. Wanita. Wa ad ikkes lmizan. Aqa sɣint bna, sɣint yiwdan s 360, itek 15 kilu, 14 kilu. Cḥal da yekseb, ɛilman annahu tɣasem, tlata yismawen, qasen ɣir aṭas n lixwan usin, qasen tlata yismawen. Uli tdkir Ɛezzi Muḥemmed taɣrast ḥuma tafanat di lmuḍuɛ waha, iwdan i ɣa ǧǧa l'appartement, hni dayen hum smuḥ. Ari da xarbi, iwdan as nɣas, da nit, nɣas, da iḥur yella. Sma lxut wejjaden wa ilkliyan, can ucan ijjen mara wa ɣas bu mani ɣa iɣas. Wa, dik aḥbabi, wa xis ɣa mani snnit as ɣas. Tsemma, ad yeksi, matalan, iqqas yeɛder iwdan iqqas. Ijj lmubadara taṣebḥant. Imsermen marra. Yennuɣ ad iqeɛɛed akk ubrid, abrid, as-nɣas iḥuriyen-nnes ad yessehwa. Ma isemma t-id-yiwin cci ddawma. Wenni yeqqar umi tmaḍ ɣacan ijj lmaris ɣa xas, ɣas, yeɛni, da tati lixwan, qa tkellafen, ad ksin, yeɛni, aḥuri, qqas yeɛder. Min zi ssneɣ belli aṭas lixwan ɣas l'appartement, cwiṭ lḥesran, cwiṭ twaseɛ di haddat, wa yeqqim ca. Lmuhim, hina tgid-as 220 alf, mec dawem nniɣ aytmatneɣ, ɣas ijj n kimmiya, ma ttani d ɛad cwiṭ zzit, Allah yexlef lli ci baraka. Qim 8 ayyam. Qim 8 ayyam. 8 ayyam, xuc wa nta tir. Ssid, ssid. Ḥessa cini ɣas ufin wa, yemmen zedwelni. Wa yemmen sqa ɣari ɣwani lɛid ɣar sɣer, tfehmeḍ niɣ lla, qa ggiɣ-t ɛla ḥsab, ittuqac ipubriyen d wenni, qa nznuza min wa yemmen zen. Aḍna ɛeggeḥ ɣar taddart, tfehmeḍ niɣ lla. Ijj useqsi Muḥemmed, seqsan-t marra iwdan. Hal ṣaḥiḥ annahu ɣa wani lɛid ad yemmani cwiṭ uksum, umi yuqeɛ ddejjaya? Wala budda ad yemmani ci ḥaǧa, Sufyan. Mec twaric, kada gezzar xumamc. Wala budda ad yeɣra cwiṭ. Ad yeɣra ci ḥaǧa uksum. Ɣa wani lɛid. Ɣa wani lɛid, wala budda. Min zi umi yuqeɛ liqbal. Ila d yuran cwiṭ deg-nni di ǧǧa ifayuten-nni, deg-nni di ǧǧa tḥebba-nni, qabla ma d-yini min yeǧǧan ṣaraḥatan bac ad nfehmeḍ niɣ lla. Aqc min ɣa yuran cwiṭ. Ini di ǧǧa défaut. Ini ɣa yeǧǧa défaut, imsermen wahen yezzenzen. Yumdan wahen yezzenzen, ma yumdan yezzenzen. Yina Muḥemmed, tasen taysen défaut ya mucan mara. Yina wa. Aqc ncexxu maɛṭayen, titas-d ɣari d awḍbib maɛṭayen. Maɛṭayen. Titas-d ɣari d awḍbib, itraqab-iten, iwasi. Ina umi aytmatneɣ yina tasen taqriban bra défaut. Hata ɛad groupe, ɛad titas-d ɣari txemmaten, iɣezza tixrazin-nsen, iɣezza, itbeddil, tfehmeḍ niɣ lla. Waǧi bnadem. Fehmeɣ ɣac. Imi d acu yeqqimen ɛawed guni meqqran ḥuma tsel ixwan min ɣas d anta aytmatneɣ. Tani tdufɛa nhani nḥedder ḥeddatha. Wanita ti zi min isɣar xu ɛad ssiyid-nni zgina? Xu ɛad aytmatneɣ, ma ca Allah, ijbed ɣas abrid. Ijbed ɣas aytmatneɣ abrid zi ddriwec. Aqawmi ɛejb-as uḥuri zgina. Xas-i ɣa nsiɣi. Iwa aqawmi hḍer xaẓri mecḥal. 20 alf aytmatneɣ, 20 cɛal. Wa tǧibu 50, 20. 520 alf, ad ixḍar wenni ixsen. Aqawmi aytmatneɣ. 520 alf aytma di ssma. Ṣafi. Iwa, nniɣ-ac bnadem, lḥemdulillah. Ma lɛenza beɛda ɣa cca d nitatin. Cna waqc lbaraka, ya mecḥal ɣa teg? Cḥal tga lbaraka, ya? Tani tati aytmatneɣ tga 145 alf, u lbaraka ya 520 alf, ad teksim. Min texsem, cnu awen-yeksi rxu ɛad ssiyed-nni d-yusin zi Driwec, ma ca Llah, anu yeɛjeb-as. U necc isigir aytmatneɣ min zi mayemmi, tuɣa din ijj n, yeɛni ijj n lxilaf d ameẓyan x 40000, ijj-nni qa ukcay 550, 540, nniɣ-asen zid, a t-nfareq in ca Llah deg uzyen, 520000. U tawmat Muḥemmed yaɛḍeb, inna-c zid a nger maweḍ i lmucahidin marra, xas ssif. Neznuza rxa i yiwdan nsiɣ kis amni ɣer ddar. Aywa, nita cḥal igga wenni irsan, i s-neqqar neccin. Wa irsan, negga-s nɛam a sidi, 480000. 480 ad ksin wenni ixsan. Aqewm aytmatneɣ aḥuri irsan, ixeǧǧa ijj n ṭṭalab aseggas-a. Wa ssineɣ man ssabab, a tawmat Muḥemmed, yuxa ijj n iqbal yemɣa x wanita irsan aseggas-a. Ijj n ḍḍejja. Nniɣ-ac kur ijj mamec itḥibba nnefs-nnes. Wa kur ijj mamec itxess nnefs-nnes, ijj itɛezz wenni irsan, ijj. Qqareɣ-ac walakin ɛam-a sɣint aṭas iwdan. Aṭas, awren ɣas aṭas. Awren ɣas, awren ɣas iṭṭawi. Mecḥal i henniḍ? 400? 4800 درهم، ولكن هذا وادي من 480؟ وا، وا. تبارك الله، ونيناتي ما شاء الله. وتفقد غاس دايت مثلا، زعما تبارك الله، 480000، وقا غاس داتي تربعة غيضان، وقا غاس عاود هاني تسمى السردين. السردين جا سكوا سوا السين غا ثومة محمد. السردين راني شنا ضحى السردي يغرا. السردين وغاس ناود. أحوري نتوما هنا مرقمين وا. إيوا، خذيني وني دغيا وين، وني دغيا وين شو حوري راه قاشي قارس خاص. إيوا، إيوا. السردي، السردي غا سوقيا يغرا. السردي قد واري ما مشي كاع. غايا الشاون النس كشي ناقص غاس الشاون دينا مو. تسمى خوش كتواري ذا الأكثر يعني غنغي تنظن دان شو عجبو السردي 100 دي 100. عران. الله نسوس ديك جنة. باش يتولي يا حوري ذاك عقش سيري السردي. إيوا، يتما نلقى شي من سردي السوق ذوانتا. وني غنزغ هذا غنبوب دابا عرشان، قانا شو ديك غاس السردي. صراحة، يتما. غاري راسك يا. خاطر زار تنقص عدون تنضرب داين المشاهدين مو ديفار. شي غاسي كينا ثمو شنو، شنو كسروت؟ إذا ما نسعرن، غاسي الشون دينامو. يعني جا السردي. يعني جا السردي نيشان. السردي وا، بس ما شي. تسمى تقريبا السردي، ياك يسمي. المهم يكا دا يسوى، فهمني؟ تبارك. شحال يكا قشنواني تاتي غا ثومة محمد؟ شحال غيكواني تاتي ما شاء الله؟ إلى كاس من 490. 490. المهم، أرقام مثلا 490، بوضع ذيك عاود شوية النماوط. 4900 درهم. أقوم، بقى قيمة زاد شوية نتحبى قليل وغاز أبو يطاس، وشتف ثومة محمد، راه نتتف زكور. إن شاء الله 8 أيام، إن شاء الله، أواسي قيمشة، هذه يكمل كلشي. إن شاء الله ثومة محمد تفكر إن شاء الله كلشي. كثار أنه وسيغ ذاك الدفعة وذاك ثاني إسبانيا نيشان، تقدر داس 32000. وقف الشيخ سفيان راح العيد المسلم. العيد المسلم. شحال يقع ثومة محمد هو؟ كيف، كيف؟ و90. و90. 490000 في المضرب. شنو هو؟ 490 يتمضرب. وانت تيد السردي، ما هو. واه. عافاك. قال خواني تاتي تبطل غير غير تنظن شي أكثر يا ديال السواق الزريم. قانص بالله قد السردي ذوانت. علما أنه السلعة ما شاء الله، نشي نقارن ماشي تيغرا، ولكن كورة سكواس تيري خاص شوية نتساماني يغرا، نستوعب بكل صراحة. وانت، ما يا 490 هذاك سينوني خسن. ما يا 490 سينوني خسن. هذيك سينوني خسن سفيان. وني لا سيدنا الخضار، سوا جيش نتغنى وديني، هذا سيني غلا خوارج. هذا وني غاش دك فوس هذيك سيتوين 790. تسشنا النومرو شحال، تسشنا النومرو. يعجبني مثلا غواني تتوني غاز دغياس، تسشنا. وني غاز دغياس نيت مثلا غا خوم ديز دبو النومرو. قاس النومرو مرة شنجي نيت مثلا ويني ما يمسن غا يخضار ما لا يخضار يثير. رجع قش نتسبين غسا. ها قوم يت مثلا غوا. صار 490000 فرانك. ها. 490000 يد مثلا. سكحوري هنا قوم غاز ذا، واش تيخدم ونيت خص. تبارك الله غاز ذا تيدي زعما السرعة، ما شاء الله. بيستا خاصنا ثومة، حنا نسيو صراحة. السناغ. قال لي هني ذي الدفعة ني اسبانيا، ويتدخل كلياني غاتجي وغاتجي شا. هذه راح شي تباني دا ثومة محمد من زمارة. من زي 220000، هاك الأثمنة ينزار خويا مثلا. بوبري غادي يسالي صغا حوري ذو النيت. بوبري مثلا انت يا الزو الثمن هذه اللي صباحا. نعاود مساكين سهامت. يتساس يهون. وقاسين وما دي صغ ثلاثة يا أربعة حوريين. السي ما يصغيش. ايوا، 500000. تقاسيش النومرو يوني، غنزار النومرو نسيت مثلا، ها قوم. وني غاز دغياس ان شاء الله هسيش تبع حوري شنا. هذو مني صراحة. شنقيش المريع ذو دغا ثومة محمد زي المتتبعين. هذه خزايا حورية. هذا سيعجب. وغاشيش ماركة نغني ثني قيمة. هذا ستشتغل النومرو. 467. Win iɣazen ɣir yesri xas yesteqsa xu Ḥuriya. Ad tged cwit n rmaruṭ a tumat Muḥemmed. Iwa aytmatneɣ, yallah, inna-wem nɛam a sidi, aqa ad yiri rmaruṭ, 490, rmaruṭ, in ca Llah, hada ad yestiri. Iqqim-aneɣ win? Iwa, lḥemdu lillah. Ac iniɣ ṣaraḥatan, nehni iwdan i d-yusin sɣin marra, wenni ṣeffan yeɛjeb-asen lḥal. Tumat Kamal, Yusef, Xalid, aṭas n lixwan, ma d ijjen, ma d tnayen. Lḥemdu lillah, annahu yeɛjeb-asen lḥal. Wah, wah. Ɛandi cwiya ki tɛiqet-nni da yella. Ṣaḥiḥ. Cektuya, wa tiwi 2 3 n tsaɛatin, d urqec ubrid-a, wellah a sidi, xawaǧibna Sidi Ṛebbi. Iwa, lḥemdu lillah, lḥemdu lillah, tumat Muḥemmed. A Sidi Ṛebbi, qi tarix. Lḥemdu lillah, aytmatneɣ. Testahel a tumat Muḥemmed, zeɛma ṣaraḥa, iwdan ɛawed. Qas min d-inna nxu ɛad win Zidriwec, inna usiɣ-d ɣa bnadem, wa d-usiɣ bu ɣa Ḥuri. Qas win nxu ɛad. Lḥusima, issen icek, Lḥusima, 5, cḥal iwa tarix? 5. Aqcic lḥenjar. Aqcic lḥenjar. 5 win Uspanyu. Uspanyu, aqcic 65. Zi Tazaɣin. Ijj n ttaḥiyya sabiqa ɣar-neɣ di familya di Tazaɣin, ḥuma ssuq ɣar Riyad, nsibi-inu ssen, ijj n ttaḥiyya tameqqrant i tumat Ɛebdelqader u ṣḥab Tazaɣin. Ɛawed icni waxaf cḥal? 25, yeɛni, xwina bs sqan 3 zi Lkebdani wenni. Ijj n ttaḥiyya tameqqrant i ṣḥab Ayt Sɛid, nteg-as ijj n ttaḥiyya temɣar. Ṣḥab Lkebdani, ɛawed nteg-as ijj n ttaḥiyya tameqqrant. Ad nessiwer ṣaraḥa a Muḥemmed, c'est normal, annahu bnadem ɣas aytmatneɣ familya, yeḥdac 5, niɣ 6, niɣ 7 iḥuriyen. Aḥuri yegga 220 euro, 220 alf. Yenqes, nec ẓriɣ tuɣ di leswaq umezwaru, tuɣ itgu 90 u 80 u 70. Cek umezwaru tuɣ as-d-uzi tu 50. Tɣedreḍ dayes 30 alf. 60 u 50. 36, xud usi tɣari, giɣ u 20. Lḥemdu lillah, ma qa nhar-a yeɣder aytmatneɣ di, qa ha usiɣ-d, nniɣ-as ma d as-tged rmaruṭ, inna izid, as-neg ijj n ttaman, d aṣebḥan, mecḥa, 220 alf. Ad ixḍan wenni ixeṣṣen ɛad. Ya weddi, ad ixḍan, meskin, ad iɛeyyeḍ. 220 alf aytmatneɣ, aytmatneɣ, idan hu ijj n ttaman d aṣebḥan, zi lathmina i ẓriɣ ṣaraḥatan, sawa di lkurawat niɣ di leswaq, uḥuri n Spanya. Ncekka lmucahidin-nneɣ, ad ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, d yinni d aɣ-d-itferrujen, d yinni min d-cɣayini. Ncemmas awel marra, ass-nni icka Sufyan ila tilifun, wa da yettḥeggiɣ cawal. Awel marra li mi da yettlaɣen billah ila deg cceq. Iwa, la, msakin wa da yessin, iqqar ǧǧan iḥuriyen. Wallah lɛaḍim a Sufyan. Qqan-as ǧǧan ɣi iḥuriyen, qqan-as ǧǧan ɣi iḥuriyen, wa, wa, wa. Ɛla aqal. Nec min d-cɣayna, aqcic ḥenjar, mi da yesreqqan tilifun-nni, qqar ya ḥbab, ha waḥed. Qqaɣ-as xud, taci, cmi di ɣayni, tfeḍḍari, xas mi, fehmeni, la. Itgeddik ddiqqa si ssiha, la, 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 ddiqqa, fehmeni, la, ni tḥeṭṭes waǧi. Rebda nqar i tmara n waǧib, teqqim di ttiqa, teqqim ic ɣa gda tḥafeḍ x ttiqa. Allah yeḥmed lwali. Xatni ǧa teqseḥ. Ni teqseḥ. Ij mes'uliya, bla mi ksит xu ɛrans. Oui, aqcic wallah a sidi, lxuc, cen 28, seg wami ggiɣ da yaqiḍ. 28 yum. Seg wami ɣari iḥuri diha. Aqcic ɣari iḥuri diha. Wallah ma yettkexxaf yid-s. Da yamel, us qa traqabeɣ i wa sidi. Lmakla. Aw ɣir xak traqbeɣ. Wa ɣir xak, xadi tili da ikum, wini da gra midden. Da gra midden. Barek Allah. Aqcic ma mca. Iwa di aqwa da hni taman, si qima ɣwa. Mara Sufyan, qim tinni da yetḥebbeb. Yeqqim xut sgaɛd ɣa lkuri wa hawa nina. La, la, wa ɣari ma di txeggxi. Ṣafi, lkuri ɛemma di hens. Ṣbeḥ qa ẓri mani nqeɛd i tmara ɣa neẓra, walakin ɛuqba in ca Allah mec as-qqan ɣa rɛid. Ad nsen gic n zziyara. Ad nẓer mani ɣa tɣaṣem beɛda ma deg umcan ad. Ad ayran, ad gelmikat. Qqaɣ-asen, waxxa, nɛam a sidi, wenni wa, mar ṣḥab nnaḍwa, niɣ d azɣen, niɣ d, muhim, ad nɣ yiwet-sen. Wenni wa ɣas mani ɣa iɣas ad iksi iḥuri n ṭumubil, ad as-iɣas tenti. Qa da cen 43 gezzar. Tbarek Allah. U lkliyan ɛawed, u lkliyan i xac isɣin, inni mara ḥdajen. Isɣin, sinni wa xaf isɣin. Ṣafi, tbarek. Twaseɛ mujud, lḥemdu lillah. Twaseɛ mujud. Ac iḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Amnin azwan, ɛaqba aqcic ɣa wenni n Spanya, ḥuma tessent nweḍḍeḥ nican billi qa tɣedreḍ dayes 600 duru. Ḥuma rebɛaḍ n aytmatneɣ i xas yetseqsan min zi. Rad ssuq id wer dayes d uqrir, wa yuksi ɛecra ssuq aṭas. Isem-is ssabab. Xu kta ɛad mi xas kan deg wa t-id-yessufuɣ qaɛ. Xu wa t-id-yessufuɣ qaɛ ɣer Musa, ki jad yiwen wass, as-ini jan kkes wa yeɣran. Aqt ɣar iran, ncallah yeḥsen ɛawen ma d iɛiz 500, 600 alef frank. Ta ɣas 300 alef frank di tjib-nni. Yuma titrajan aḥuri, tfawt, rfaqat-nnes, leḥwayeǧ-nnes, cḥal ixeṣṣen lmasail. Aman iɣella. Nican. Ih, ana yesɛeddu aksum ɛawed ccin. Tedḥi zziq. Wini ntettit ɛla, qani ɣac di vidéo-nni amezwaru, ma ɣac d-usiɣ da, wini n Spanya ntettit ɛla dura. Ngas-ten 10000 isgi kilu. Tadi lhadiya n Sidi Ṛebbi, ccin min das-tga Sufyan. Ssaɣ-as mi kan tga ddin ibiran. Ɣar ic n tseqqat. Ad t-nessufeɣ, ic n tseqqat. Ad t-negg i inegjiwen, ic n tseqqat, ic teqqim ic. Tulut, ṣaḥiḥ. Tulut. Tulut. Wa t-tgul ad iǧ, tuɣa zzman. Tuɣa ɛad mi bilat wa ǧint. Tuɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin, dɛi-nni maci d miẓi, 3 ayyam, 4 ayyam, tili kemmrent 5 ayyam. Ci lxut, bnadem char, chrayn, iqqar-ac qeṭɛeɣ ɣari din ibilat. للأسف. للأسف. 4 chur, 5, iwa qeṭɛeɣ ɣari, zi lɛid qeṭɛeɣ ɣari din ibilat. تبارك الله. Lmuhim, wanta tirsan, mec dihenni ḥuma 400, mecḥar dihenni d wa? Ḥuma as-nweḍḍeḥ i lixwan 400, ad ksin win ixsen. Wa 480. 480 aytmatneɣ. Qa ɣas ɛawed تبارك الله, wanitatin innahum 320, yak, wa 320, wanitatin Rumanya, wa aytmatneɣ 320 alf, ḥaqiqa yayeḥ, teɛjeb-asen. Wanitatin qa teẓrim win i zi yesɣa rxu ɛad, ssiyed-nni i d-yusin, qa ḥḍa aytmatneɣ di ttijara, yesɣi-ten ɛam a sidi s 520, twa tga-s 550. Iɣder-as, yak, twa tga-s 550. Nemqatar aytmatneɣ ɣer min izden kkes lbaraka, ni rxu yenna-ac maɛlic i ljamiɛ. U mi d-iḍher di vidéo yezzenz-it s ttaman, wa zma bad ibedder aytmatneɣ. C'est normal. I wanitatin. Ṣafi, d wenni netta. Iruḥ aytmatneɣ. Qqimen-as aytmatneɣ ijjen lbaraka tameẓyant, ca n tmenya iḥuriyen qawm zgi. Zeɛma ṣaraḥa. U ssiyed-nni n xu ɛad min da yenna, ini sɣiɣ aḥuri, ini sɣiɣ aḥuri, wa zedɣat, qa itfuruj daya, ḥuma nweḍḍeḥ nnuqṭa. Ini sɣiɣ-t s ttaman, walakin d ameẓyan ɛad deg uksum, ini ɛaman ca rqiɣ arxa. Zeɛma ini rxu ɛad? Ini aytmatneɣ, wellah lɛaḍim, qa yesɣa zzay zgina. Tamen ɛad ssiyed ini sɣiɣ aḥuri, ini-as dɣa sɣiɣ aḥuri s ttaman, yeɛni 520 alf. Yesɣa aḥuri s 520 alf, qa itfuruj daya. علما أنه aytmatneɣ qa itfuruj. Ini sɣiɣ-t s 520, ini d ameẓyan x waninat. Yeɛni din rebɛaḍ n aytmatneɣ ur qqan rmaw, di sen qqan cci. Haqa d wa. Haqa aytmatneɣ تبارك الله, haqa d wa. Jbed-as-t-id. Ssiyed-nni aytmatneɣ yesɣin aqawm aḥuri-ya, ini-as dɣa sɣiɣ s 520, walakin aksum qlil. D ameẓyan x wa. Nhar aytmatneɣ, ha qa itfuruj dayen ɣa beɛda, qa yenna-ac melmi dɣa yemma-s vidéo-nni, ḥuma as-negga beɛda ijjen ttaḥiyya tameqqrant, inna ma dɣa sɣiɣ s 520, xas di txetti, qa yenna-ac usiɣ-d ɣa yiwdan, wa d-usiɣ bu ɣa uḥuri. Yenna-ac usiɣ-d ɣa yiwdan, wa d-usiɣ bu ɣa uḥuri. Yenna-ac usiɣ-d x uɣembub. سبحان الله العظيم. سبحان الله. Usiɣ-d ak rbiɛ aytmatneɣ nican. Ictab a Muḥemmed, zid سبحان الله, xben ictab ca lḥaǧ. Wa zma wa tessiwḍ, ha qawmi aytmatneɣ win yettɣuyyir, mac d awen-nniɣ 250 alf. Aḥuri n Spanya twa yettgin 250 alf frank. Igga-s aytmatneɣ 220, ad t-ixdam win ixsen. Ha. Ha, تبارك الله. 220 aytmatneɣ. Ha. Ǧǧin ac-iniɣ ṣaraḥa, umi d inna win 320, tbata. Ac-iniɣ ṣaraḥa. Wa lmuckil iqqar-it, tuma twaxd iqqar-it s lefraḥ, 320. Inna-ac 320 bezzaf. 300, cḥal tuɣa teg tizmart qbel? Tizmart 150, 160, 80 ɣella. Ja 150 d 160. Cwa fhim ɣur aytmatneɣ أنه tizmart taḥurict tegga 320 alf. 20 alf frank uksum. Aq tessiwel ṣaraḥa, qad wenni zid uksum kma. Wenni. Wenni. 20 kilu 400 alf. Bac ad inni ɛawed iwdan, ssaɣen sekta zi 20 alf. Negga aɛejmi ameqqran, yenqam txaneɣ din s 8400. La, wenni, la, wenni wa tǧibu d lwajeb. Wa tǧibu wenni ǧa d lḥsab-nnes. 9000, tcebbaḍ i 200 duru. 9500. Wa d-tekkes 220 kilu wenni. Wa d-tekkes 220 alf. العدد. Ad ikkes 200. العدد. Wa yekkes 220, wa d-tekkes. Qa kulci nxan ɣezza, nxan gwan, nɣar si induz, العدد-nni wa s-ixan s 200 nqan. 9500, 9700, itcebbar di 200 duru nhar. Aynduz itcebbar di 200 duru. Waxxa d ameqqran. Waxxa d ameqqran. Nhar aynduz yeɣra. Mizin netta yenna-ac aḥeqqa la aynduz xmini d ameẓyan yeɣra. Xmini d ameqqran tili d cwayt n ttaman. Wenni acini ad yessenz sekta, d arbaɛi, yetkuzi lɛid, wic xsaɛat ɣas ɛamayn yetkuzi lɛid. Wenni kud ad yessenz sekta, wenni ɛad yetkuzi 200 duru. Wac xer xu تبارك الله tɣars ɛla dura. Hadi yessir ṣaraḥa. Qawmi aytmatneɣ ad mqarbeɣ. Ad mqarbeɣ aytmatneɣ ɣa uḥuri, ḥuma tẓarm sitta win huma qawm lbaraka ya s 220 alf frank. U maci nna tawmat Muḥemmed belli yewqeɛ xas ijjen iqbal d ameqqran. Yusɣin-t iwdan aṭas, min zi ma yemmi, ufin dayes ijjen ttaman. Aqci yessaɣ-nni d aǧina tizmart, uqwant tixas tizmart-nni. 310 alf. 310 alf i tezmart. Aḥuri haqt aytmatneɣ s 220 alf. 310 alf. Aqal-ini ḥad yesɣ mic tasqal, aqal yesɣ 220 alf. Ini sɣiɣ s 390 alf. 390. Ini yewqɛen ɣas ɣas. Ini rami tendaɣ di lmizan, ini yeggi 16 kilu. Wah, wellah lɛaḍim, inna igga 16 kilu. Aktar ya. Ssid-nni yettasraɛ. Qqimeɣ nniɣ-as, nniɣ-as a wlidi, qa bessif. Inna yeɛǧi, yeɣra, yeɣra aṭas, qa ɣezzaɣ dik tketter. Wax lmuckil d uqrir, d uqrir di ssuq. D uqrir di ssuq aṭas. Yejji yima. Ad yejji ɛami dɣi. Ɛlac yettaɣ 500 imzaz wenni, was acu xu caq ɣari want. Maɛlic, xat ɣar xir. Wa da tettaɣ 250, 200, yemmez wenni, wa yemmez ɣer wani lɛid, ad as-xas. Ad sxeṣṣen 10000 frank i kilu, xis 10000, 10000 i kilu. Ad zzenzeɣ. Ana niɣ la Sufyan. Fehmeɣ. Ṣaraḥa, wac nniɣ-as msakin-nni wa ɣa yeǧǧi ca. Ad yiwed, ɛawed wenni ɣa yemneɛ ca, ad yini bismillah, ad yarḍa, wa yetɛeyyeb, aqci min zi wa nḥrin. Msakin, ṣḥab lxarij, tɛawanen ɣeṭṭes. Min tecɣini, nnaḍara qa yarḥen txuzǧi. Ini gih d Ṛebbi ssabab i neccin. Fehmeḍ niɣ lla? Qa neccin awal nec la qa d Ṛebbi yarzeq. Ḥeqq d Ṛebbi yarzeq, ini ɣitic. Acu xi gih d Ṛebbi ssabab i jjak wenneɣni. Ṣaḥiḥ. Ṣaḥiḥ. Iwa, min yettemɛawan, i neccin qqar-asen wa nettemɛawan ki ijjen d wenneɣni. Qa cek teẓriḍ tiṭṭawin cuxu cḥar ɣa d-ttasen ṣḥab lxarij, ssaɣen aḥuri yeggwaren, cḥar. Ssaɣen tifamilya-nsen, cḥar teẓriḍ. Menhum ɛad hada yetmaḍren, ṣaraḥa. Lqahwa zzaysen, taqmijt, nta xati da qaɣect. Aqec, cḥal d imdukal-nnec? Rebda tumat, rebda. Nican. Ma ijjen ɛada d ameqqar tumat Muḥemmed. Ṣaḥiḥ. Tawin lqahwa, tawin la, d imdukal ḥibben-c, xsen-c. Nican. Nican. Ha? Ṣaḥiḥ. Iwa, bnadem, iwa, nni qqaɣ-asen inni wa ɣa yeǧǧi ca, wenni umi ticca, ad yemneɛ, bismillah. D wenni ɣa yeǧǧi ijjen lɛadad, ɛiyyed a wlidi, xzar min jdid ḍfar, qa yaksum. Ad yeɛdu lɛid. Muhim, rebda yaksum. Iqqim aya n 8 iyyam, ad neṣbar. Ad neṣbar, ma bɣa ki ijjen d wenneɣni. Aṭas n hrud, aṭas n yiwar, mecḥar ɣa tesriḍ rxu, maca zit. Maɛlic. U ɛawed neqqar-as i yessetma-tneɣ. Ad ṣebrent, min ma d as-d-yiwin, yeɛni, argaz-nsent ad kis-tent ṣebren, ma tfehmeḍ niɣ? Nfehhem ɣac. Awa ǧǧi d ameqqran ula d ameẓyan, qa twaliḍ ij lḥala di neǧǧa. Tekkaren ɣar 3, rxedmet teqseḥ, tfehmeḍ niɣ lla? Fehmeɣ ɣac. Tfehmeḍ niɣ lla, Sufyan? Iwa, ntmenna beɛd ma icten-ickmen ama yetmaten ɣa tebɣi, wa yettencin qqar-as wa tɛeyyeb bu aṭas. Ma ginac lmuḥsinin, sawa aḥuri niɣ taḥuract, wa tɛeyyeb ca. Wani tatiɣ, ɛeyyben-t bina yeddi, wa xec baqa tḥakiɣ di tilifun. Ana cay walu ɣas ixaccawen. Alhamdulillah, mi wa ɣezzaɣ wa tsiɣ min xafi ttari. Min xac nnan, ana cwa ɣas ixaccawen. La, gint mulikut, di qqaɣ 250, nniɣ-as xunc. Mi xuc tɛeyybeḍ bik ma Sidi Ṛebbi lɛalamin, xuc, qa cwaɛi xak, xelni yawm lqiyama, asi min zi ɣayr. Ana wenni yeggin amenni, futu-nni, di lbekma n Sidi Ṛebbi, ya rit mulikum. Nneqd lbanna. Ala tessiwreḍ, ad tentaqdeḍ, ad tentaqdeḍ imeqqranen. Kenni yuqa, kenni ɛawed ma tessehwam d aḥuri zi, tessehwid d aḥuri zi Spanya. La, sidi, ma tessehwam. Mara nentaqed, mic tnec kan nentaqed, iwdan i d-issehwan ḥukuma zi Spanya. Ɛawed semḥ-ayi, ad iniɣ ijjen wawal, ini xwaɛru-nsen. Ini nitḥemmal lmes'uliya. Aqin xwaɛru-nsen, tḥemmal lmes'uliya nitni. Bac nxun ɣezza. Akin kenni wadi tessnem. Tessneɣ d aḥuri. Teɛdu 6 cchur. Fehmani? Walakin bini u binek, cekk lxu d agezzar tessneḍ. Wada d-yasen wac ḥedd nɣni, wada tebɣa tessen ca, ṣaraḥa. Wada tebɣa 5 cchur, 4 cchur, d uzyen. Tebɣa tessen ca, wada ɣa t-yesɣes tɣil ɣa 6 cchur. Aywa, xawa yessen ca, ɛadi ma nayni. Wenni bayen, bayen, bayen. Waxa di ssuq. Aql xu yisma-nni ɣa taḥ. Teqqar-c. Qal ad wenni wa tiwḍ 6 cchur. Acini, ṣaraḥa, dini rebɛaḍ, itaf issadaf ccek ixef-nnes, qqar-as ma ɣa 6 cchur, iqqar-as wa ssineɣ. Wa. Kissin, xelli 6 cchur. Fehmet? Xanzri. Ewa, wa ɣas bu 6 cchur. Aqay dini wa tiwḍ 6 cchur. Waca znuzan tani rɛid? Tizmat, tizmat, rxu, tizmat, aqay dini wa ɣas bu 6 cchur, yessaɣi. Qal acḥal nani hizmat ɣas ɛam, ida yenna, niɣ d lhad wa nani zi ɛam, ixṣer ɣas ili ɛam. Ɣas ɣayiri, wa mni tesli, wa ssineɣ. Wallah ma ssineɣ aytma tneɣ. Ida yenna yeɛǧina ijna tumat Muḥemmed ya rreḥmeɣ. Ini xeṣṣa taf ɣas ɛam i tezmart. Nniɣ-as a weddi ma qec mtأكد, nniɣ-as a weddi wa ssineɣ manaya. Nini di lɣar, wallah lɛaḍim a Sufyan. Wallah ila tɛeyyaden s texsi. Tɛeyyaden s texsi. Tɛeyyaden s texsi, qa ṣaraḥa. Ɛadi, ɣasen ɛadi ad iɛeyyed s texsi. Yessaɣ tixsi ṣṣeḥ, s ttaman, itawi tɛeyyed zzayt, tɛeyyed zzayt taɛwad. Ya mara hni da ncin dani tatan ɛeyyed s texsi. Ya mara aytma tneɣ di tmaḍ-nneɣ, tiwi d as-d ammucan texsi temɣaḍ, tsir fetti txas, s tini tɛeddi ɛeyyed zzayt. Ay aḥuri aytma tneɣ ɣa ǧǧin ijjen ssid, inni wa ɣas bu iqaccawen wa refḍen-as. Nnan-as xa aḥuri, inni wa ɣas isɣid zi lkuri, nnan-as mic temsat wi d aḥuri bra iqaccawen. Ɛilman annahu iqaccawen i d istamara ɣa ntaẓẓit. Nhar ikmer taf tezzerfa yas ǧib ḥuma ṭṭas. Ɛawed xic n ssid, nniɣ ɛawed aqila ma taf nniɣ-ac. Nniɣ-ac iruḥ isɣed aḥuri, d ameẓyan, iwi-t ɣer taddart. Nnas mɣat da, wa ǧibu d wani tati. Aḥuri, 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 ɛawed ayt nican, wa, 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 wa. Qɛda ɣer di nnaḍa, nican. Itmeskin min yeggawen. Rhem, rhem. Iṭṭef aḥuri-nni, ikc-it i wesrif-nnes, inna-s aqc ḍebbaɣ-as aḥuri, izzenz-it i yemma. Fehmet? Iruḥ wenni, iruḥ iseɣ-d ij uḥuri, iseɣ-d ij uḥuri imɣa, ccaw-nnes ad yenna d ij n tiɣmas, mḥant, ṣafi. Inna-s aqc d wa d aḥuri, aqc xu tiwi d aḥuri, wenni ijj-it ɣar wesrif-nnes. Inna mi s-inna i wesrif-nnes zzenz-it min zimmi, asrif-nnes ɛad wa iseɣ, inna inna-s as cwiṭ n lbaraka, wenni netta ṣafi. Ijbed iggas, fehmet, inna-s aqc qa ad awiɣ necc. Iwa inna-s wa d mi texs tawi-t-id, dxel mi d-iggas uɛci. Cayed ma tebɣim 250,000, cayed ɣa 150,000. Yukc-as 150,000-nni, ṣafi. Iwa zid nhar-nni tin lɛid ruḥen mmun swen dinni. Mi mmun swen ɣar wesrif-nni-nnes, nnes amɣar-nni-nnes, irxa uksum tiwit-it. Irxa, irxa lɛid, irxa uksum. Iwa inna-s qa d wa, d wa. Wallah lɛaḍim. Qa d wa i tɛeyybet. Inna-s qa d wa tɛeyybet, xi kul kima yemmi tebɣa inna-s wesrif-nnes messufuɣ. La ḥawla wala. Maɛlic, lqiwḍ ana xaṭar. Wa tcekkar ict a umatneɣ Muḥemmed x nnuqt-a tweḍḥeḍ-aneɣ minzi, mayemmi ɣa ijj usiɣ cek zeg wudan izzenzen aṭas, u tiwit-id ɛawed. Cek d agezzar tiwit-d aḥuri n Spanya, tzenzet-t i lixwan marra. Lmuhim, tأكد dasen billa sselɛa tay ɣac, ɣas ktar zi 6 chur. Allah yerḥem lwalidin. Ɛawed ad ɛiyden lmusakin. Ɛiydet, Allah yerḥem lwalidin-nwem, ɛiydet, wa teslat ɣar deg-nni lwawec-nni, fehmet? Tamam. Qad tasent ɣar-neɣ d aṣḥab lxarij, wenci-nni ijj n sidi aqciḍ-nneɣ, ikkat xaf yessi-nni, wa nta taḥuriya. Nhar i xeččex, nhar i s-tgen ttarix. Ispanya, ccin, wa din nruḥ cawansi. Inna nhar i ɣa taru texsi izmar, tgen-as ttarix-nnes, di nhar di yexreq, di nhar i ɣa yeffeɣ. Ccin wa ɣar-neɣ min ɣa nɛawed dima naya, ɣa neslef ɣar yiwdan sufyan. Tbarek Allah. Lmuhim, lɛadad i ɣac ḥuma qcwin das nwiya xfuct, ḥuma ad jebden nican aytmatneɣ, ad ẓarem tbarek Allah aḥuri ɣas da tati s 220,000. Mqarit i lixwan, aḥuri qa twayeggas qber 250,000. Qimet-as da cwiya. Ini ɣa ǧǧa numra u izizawen marra menzen, yak? Aqwem iḍ lbaraka ya, idi txezzam rxus, 200, 2500 dirhem. 250,000, ad teksim tbarek Allah, wenni texsem, aqwem deg ḥuriyen-a, iǧǧa qayen da tedɣa tawmat Muḥemmed, iǧǧa akk ubrid n ṣṣut ulaṣa, wa tessas ɣar numru n tawmat Ṭariq, u ntأكد-asen ḥuma nxtatem vidéo tawmat Muḥemmed, billa ay waḥed wa ɣas aytmatneɣ mani ɣa iɣas, iqqar-awem tawmat Muḥemmed, marḥba bikum, ad teksim ssa aḥuri, in ca Allah. Nhar, waxxa nhar n lɛid. Nhar n lɛid, wenni netta. Waxxa nhar n lɛid. Nhar n lɛid, aqqa-neɣ da ccin, fehmet niɣ lla, waxxa nhar n lɛid. Tasiɛ mawjud. Tasiɛ mawjud, ini lɣanini. Xunc ɛawd, sali taɣas n yiwdan, semḥet-ayi, qa twalid amcum uqemmum, qa ccin, wa nɣri cay. Yeɛdu, simana-ya, in ca Allah, teɛdu. Qa taras lmusamaḥa. Nican. U tettaɣ ɛawed, in ca Allah, marra wenni wa ikemmren ad ikemmel. Axum isehher Sidi Ṛebbi marra. U qa in ca Allah, qa tkemmerem marra. Wa itɣimi, in ca Allah, ra d iǧ nɣa wen iggar marra, wani lɛid ad ndeḥcet. Ad ndeḥcet, ad ndeḥcet. Min di, wa di teɛjib Sufyan. Ca ma qa twalid teɛjib-ayi, qa ci sraq qrayt, uḥenjar-nni. Ca tfurruj, ca mi tɣezzaɣ deg-nni lmusaraɛat-nni, wa tqebbel. Ala cwiṭ wa. Kur ijna deg tijara, ɛawed mi da ci yectahab, nxa yectahab. Ca yectahab s 100 uḥuri, ca yectahab s 50, ca yectahab s 300, ca yectahab s 400, kur ijna mi da ci yectahab ad yezzenz. Allah yerḥem lwalidin. Nican. Ijit deg tɣawen di tqeḥcuma qa. Wallah ila ḥcuma. Wallah ila ḥcuma. Axa nɣed ḥcen yiwdan. Aci nɣmi, win ijit txezza tiɣmest tɣawen. Ijit zawa ḥcuma qa. Wa txecca ya menni, wallah. Axu mi isehher Ṛebbi. Amin, a tawmat Muḥemmed. Semḥet-aneɣ ma nga ca lɣalat. In ca Allah ad tkemmrem marra. Wenni wa ikemmren ad ikemmel. Qa wallah ma tkemmrem marra. In ca Allah, ya Ṛebbi. Wallah ma d iqqim. In ca Allah. Qa iqqim ɛad i lɛid. Iwdan ɛad waṣlin ɛad, ṣaḥiḥ. Iwdan ɛad waṣlin. Ṛebbi min zi ɣas xen iwdan-nni. Nican. Ci nasu yasna ad yiri yarxa. Ɛawed ad nsehher ak iwdan-nni msakin. Ixṣer marra kis nsehher. Allah ikun f lɛawn, njarreb zeg xef-nneɣ. Zzay-nneɣ d amezwa, ɛad xenni ɣa nexza ɣa bnadem. Ra ncin mi ɣa tiri wa ɣa nexcar, xzar, fehmet niɣ lla? Fehmet. Ca mara tisal tfut, wa tif min zi tɣanxeṭṭ. Ɣar ɣanxeṭṭ, ɣar ɣanbaḥ ad nxeṭṭ. Nican. Bnadem ad isehher ak. Ad isehher ɛend-c. Wa ncekka c tawmat Muḥemmed, nṭasa cata, yak, hata. Nṭasa cata. Qa nṭasa sɛadi, ma ɣad nas nhar, ad as ɣim kan nhar n lɛid, ad as ɣa nẓar lixwan, lazim dukrin di ɣasen d winat. Akis ngic. Wa in ca Allah nẓa aksum-nnes mubacaratan. In ca Allah, Sufyan. Mara yectab in ca Allah aytmatneɣ aqawem aḥuri-ya. As ɣasen aytmatneɣ dani tati, ad ẓam iwdan yesɣin, mec iga uksum-a, mec iga ljuda-ya. Ssen in ca Allah aytmatneɣ, wa ikun xir u bnadem in ca Allah kulci ad yezzenz, mec inna beɛda lixwan i ɣa ǧǧa cwiṭ n lbaraka. Ad ṣban waha. In ca Allah ad yiri, la bnadem ixeṣṣ ad iḍreq cwiṭ n lmaɛuḍ waha. Cwiṭ n lmaɛuḍ aytmatneɣ, iḍreq cwiṭ i ukubri. Ɣa yeǧǧa msakin ḥaja qlila, ɛid tura, di sɛid n tawanum, wi ɣezza cek ɣa kter 800, tɣezza ɣa wenni yesɣin s melyun. Tɣezza ɣa wenni yesɣin s 700. Cek ḍfeɛ ɛla ḥsab jjib-nnec, tegged min d aci min d aci nnas jjib-nnec, nican. Mara tɣezzaḍ ɣa bnadem, fa wa tegged walu. Nican. Cekkar-ac a umatneɣ Muḥemmed, qa d-ssaseɣ aytmatneɣ numéro n tilifun n Ṭariq. Ay waḥed aytmatneɣ yarezzu aḥuri, mamec dawem nniɣ, wani nati qa iɣder dayes 600 duru. Deg uḥuri n Spanya as-neqqar neccin, wani n Rumanya iɣder dayes ɛawed 400 duru. Yeɛni 300, kif kif, ra d wenni iɣder dayes, yak, ra d wenni tɣedred dayes taqriban amenni, 20000. 200 duru i s-tɣedred, 200 duru. 330. 330 xu 320. 320 xu 330, wani aytma d issma twa iteg 250000 frank, rexxu iqqar-awen 220, ad ksin iwdan, wenni ixsen, ومرحبا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.